Hachu. Amo, amo, tongsa aswk daily daily kuchuk tongkha sa, sori ko tongthokya, balok sukha che. Nini obo bo khwnana sele sukha. Buphuruni simi doctor naijak di hinwi sama bo khwnaya. Nini talka naijak khe no, tabuk doctor naijak khe no corona virus manjago hinwi narwkjakma khwnaya da ne. Ih, narwgano nono. Nwng twma mendra saimano tong, pikhijwkma. Tongdi hinkhai nwng nogono pok pok kwlaiwi, phiya ano ta khwna rwdi nini o khong khong khorang rok. Bikhijwkma nwng khonjo tuna dai tongwi manya da khwnanai selai kai. Nwng i kaka sakalakani bwsajwla bai naijak maya da, bo nono kaham khe no siniwi tongo, corona rok test ta khlai di hinwi sadi ta. O, kubui no belai na? Phuitani chwngma swkango tangwi saya nwng ano aswk kosto khe toni ri. O, nwng khe sai manya diba? Ang ki sai mankha ang sak chwngno aswk kosto riwi nogo tong tong homo kiriwi. Tini ro thang naijagwi chao nijera nijera ba bujilaiya no bwla. Doctor babu, phai de mano? O, phaidi, phaidi. Da khok se bwlasa, phaidi, aswk phaidi. Ba nini khumbar rok ba mar khai toni khe bwlasa. Tamo khumbar? E, iko, ntei naima nok rok no khumbar hinya diba, doctor naima nok rok no. O dara khok le, dara khok no. Antei doctor naima nok no khumbar de himba, chamber se himblasa, chamber. O, agi khwnamani bokha ta. Wasi phano rok khwnaya bwla. Do, do, akon, tamoni bagwi nwng phaimani ba saka di ta. Iko, mas kaisa swk wngkha no, daily no hor wngkha no khong khong mang kuchugo, tai sak rok bo luma hai wng tongo ta. O, ni omba corona lokhon se bwlasa da khua, corona test rok da khaijak ka? E, o corona test khaijakna nango hwnwi no aswk di naijak yang tongo ang doctor. Amtwi ya dara, tabukni dino sak hamya wngkhaino corona test se swkang khaijakna nango. Swkang corona test khaijak kha se, omoni pore se chwng bithi rok rio. Au, ang bo sai mano, omoni bagwino ang bo nini o jaga phaio ta, nijera nijera ba buji wano hwnwi phaikha ta, test test khaina nangya. Bithi simi swi rohor di ano. Amtwi khai wngya bwle da khuak, swkang test se khaijakna nangnai. E, nwng bahai khe gusti thansa tei sudu buji yang tong se. Onyo doctor o hai. Test sus khaina nangya corona torona ni. Direct kusuma bithi bai luma bithi rohor di ano. Nono ang test khaiwi aphiri bithi rohorwi nwng beng ni beng thangkha hwnkhe aphuru som manjaknai. Uff, kono wngya kwpal, nwng bahai khe jat kaisa tei buji yang tong hino aswk. Chwngba thwi thansa se bwle gusti kaisa. Bahai khe nwng bujiya ba? O, nwng khai doctor hwnwi torjak tongkha da sak sakno. O, gusti hinkhe nwng corona virus manjakya, amo kunu kok wngkha. Tabuk jotono no corona test khaina nango, gusti tho, gusti ya tho. Doctor naijakna phaikha hwnkhe swkang test se ma khaio. Amo pore se chwng report manma pore bithi rok rinai bwle. Norokni kahamni bagwino chwngba o samungno khai tong bwle. Chwngbo tabuk kunu chini sori o symptom tongkha hwnkhe chwngbo test ma khaijago, norok simi ya. Doctor doctor yokya. Nwng doctor rok khai corona virus manjago hinma khwnaya da? Hwnkhe ang nasi najiliya ta nwng bai, nwng suru se corona virus manjak wngna, ang nwng bai nasi najiliya thangna sao. Nwng tini test khaiya sa, o jani mas ma kutul ya ta. Nwng test khaima pore se nogo ma thangnai tini. Nini kok bai. I, ani kok bai no nwng tini test se ma khaijaknai. Do, nwng khai sa, ani bwsak simi tang nai tini. Ang o nini bwsak tao tangya ta. E ganja, ganja, o borokno rom phila, bukongo pipe dagana. Ayo, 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 ayo. Thang chile tabuk, khwna phaidi, nini report manano, khwna 10 o phaidi. Ang phaikya. Do, phaikya, phaikya ta, tamo aswk pha phasa kok sama. Tamo pha pha wngya tongno sa, norok bai thana thana kok sawi norok kok rok bujiba. Do, akono achuk di, nini report phaikya, achuk di o jaga. Nini report phaikya do, nini report o iko corona negative manjak kha ta, bujikha. O kopal, ai, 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 ai. Ang omoni bagwi no corona test khaijak hinwi tongmani, nini bagwi no manjak kha. Hai, nini report corona negative se, positive ya bile, tom kabui tongkha. Corona negative to, corona positive to, to phano corona manjak khna bwla. Nini bagwi no manjago, bui test khaijakya hinmani jobordosthi khaio ano. Aswk borok bai le. Positive no alada, negative no alada bwle, nwng negative se negative. Kasi negative to positive to, to phano corona bwle. Aha, negative mane corona manjakya, positive mane corona manjago, saimankha, nwng negative se nwng corona manjakya. Hwnkhe tamo puila phuru saya sa corona manjakya hinwi, oro negative positive hinwi buino heart attack khaina nai tong. Aswk kobor rok bai le. Nwng corona manjakya wngkha paikhana bwla, thangni tabuk. Kutulan rojani. Thangano ta, ang thana nwng thana nango. Ang hani jaga thwi thangna hinna phai. Nwng koso kutul sida ani bwswkangni nwng tini hwnkhe gusti kasa nwng swk swprakjak na ang bai kutul di. Ani mendra ni gusti nwng bai. Agi no ang se nai tor nai bwle. No no thang ang se nono bamwi nai nwng se antak sakhuk nang liya doctor mano hwnwi. Ani mendra ni gusti. Tabukno court ni kagoj tobo affidavit khai norok bai gusti kak thangsinai sai man. Soi bai nwng soi ani bwswkangno.